Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh, sanak. Kalau mode iko jo ko kalakuan awak ko kini ko, ko batambah dalam kanai awak ko mah. Ambo picayo jo yakin, kalau mode tabiat awak kini ko, tabiat leluhur era kerajaan, kesultanan, era dihampai dek dinasti Chola, Angola, Kublai Khan, Genghis Khan. Lah mode itu urang bakalakuan, babaleh jo komentar, ka jo komentar jo baru. Alah abih pitok mato kini sadonyo ko mah. Ndak kado ka awak baagamo Islam ko doh lah jaleh sanak tu. Tolong simak video sabalum iko ko. Itulah kiro-kiro solusi antisipasi tu nyo. Lah jaleh sanak tu. Leluhur dulu tu ndak mode awak ko doh. Ceramah, ceramah, kutubah, kutubah, bakarajo indak. Lah jaleh sanak tu, tolong kecekan ka wali nagari, ketuakan, wali kota, bupati, nan lai bakuaso mangaluakan anggaran tu. Setelah simak video duo sabalum iko ko lah, satu siko ko lah. Itulah solusi antisipasi kiro-kiro tu nyo. Lah jaleh tu sanak. Ndak masuak gaya lah itu doh. Basumpah, basumpah, tapi ndak ado karajo bakasasuaian jo sumpah masiang-masiang tu doh. Supayo nak salaras ABSSBK tu jo tata pamarintahan, ado caronyo. Iko di Padang Panjang batagak lo sakolah ABSSBK. Guru-guru jo bapaham cayia. Kati buko lah lulus urang ABSSBK tu, nan ABSSBK ndak tagak doh samo lo jo UIN, IAIN. Kuliah akademisi gala ndak tangguang-tangguang doh. Nah, kalau anak-anak pertanian tu lulusnyo kuliah pertanian, ado karajonyo. Nyo bae batanam, babuah. Lah lulus sakolah agamo, pesantren, apo nan dibuek? Bacaramah, kutubah, pek pitih. Tu manjua ayat namo tu mah sanak. Alah, insaf lah sanak, lai tobat lah sanak, lai. Mangaku alim ulamo, mubalig, ustaz, buya. Tapi karajo manjua ayat jo. Guru-guru lamo tu ndak ado nan maambiak pitih dari murik tu lah jaleh sanak tu. Dari pesantren bagai. Pakai metode manajemen Islam, pakai zakat penghasilan, pakai infak, mode itu urang. Nah, jan main kicuah-kicuah aja lah sanak. Awak lah kanai ampai ko mah. Nah, kalau ndak ka pandai mansalarasan ABSSBK tu, ambo ajan, makonyo tolong simak duo video sabalum ko tadi. Buliah samo-samo maklum awak baa supayo salaras ABSSBK tu jo tata pamarintahan NKRI. Jaman Balando nyo tarimo ABSSBK dari Balando. Apolagi kini ndak jaman Balando, jaman Japang dah lai. Lah jaleh sanak tadi tu. Kalau mode kini, tabiat leluhur awak dulu tu, labiah pitok mato sadonyo ko mah. Urang badarah-darah, bagai mausia Balando ko tu, tu urang nan maraso tasingguang, tu urang nan maraso kanai jajah. Iko babaleh jo komentar. Minang jo alun salasai, lalu tokoh-tokoh DKI lo bakomentari. Tolong sampaian ka tu, buliah duduak maropok nah awak, nak jaleh nah jantan batinonyo lai. Ndak bahibo jo keturunan mandatang. Leluhur tu kalau ndak jo ibo jo awak tu ah. Ndak ka parang inyo tu doh, ndak ka mati inyo doh bajuang tu doh. Lah jaleh sanak tu.